Mandi fruts! Savêso cui che e je? E je Mariute la gotute. E je une gote di aghe. Mandi Mariute la gotute. O volevi dîti graciis par dut ce che tu fasis su la tiere. Par esempli, tu lavis cuant che dut al è sporc. Tu colis jù dai voi cuant che nus ven di vaî. E cu la ploie tu dâs di bevi ae nature cuant che e à sêt. Ce tante ploie che e ven jù! Ben no, parcè che e je une vore impuartante par ducj nô e par dutis lis plantis dal mont, cussì a cressin e a vivin. E dopo tante ploie, al torne simpri il soreli. Come cuant che nus ven di vaî, prime nus colin jù tantis lagrimis, ma dopo o tornìn simpri a fâ bocje di ridi. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale mamà, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale mamà, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale mamà. Mandi Vigji. E je rivade une email di Silvia. Scolte, eh. Mandi Daria. Chê altre dì o ai viodût un carton animât là che a levin sot aghe e a viodevin pes, alighis. Ma tu, âstu mai fat un viaç sot dal mâr? Mandi Silvia, ti dîs la veretât, jo no ai mai fat un viaç sot dal mâr, ma o varès gust di fâlu e mi plasarès une vore, une dì, cognossi i nestris amîs che a vivin sot dal mâr. Silvia, e vualtris fruts che o sês a cjase, vignîso cun me? O ai une idee. Un biel salt sore di un scoi, cu la mascare sui voi. Cjârs fantats e fantacinis, metêt i pîts dentri des spinis. Su la bocje un lunc bocâl, un grant scjuc dentri dal mâr. Joi! Joi! Ce spetacul, fruts! Cheste e je la regjine sot dal mâr, e je la stele marine. Disìnlu insiemi. Stele marine. Brâfs, stele marine. E à cinc braçs e ducj le clamin ancje pes stele, parcè che e somee une stele dal cîl. Ah, ma jê no je un pes. Ah, no, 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 no. Jê e je un invertebrât. Ce? Ce vuelial dî invertebrât? Al vûl dî che no à la spine dorsâl. Àn vêso mai viodude une a Lignan o a Grau? Ce spetacul, fruts! Cjalait! Savêso ce che al è chest? Ce? Ce vêso dit? Un madrac! No, lui nol è un madrac. Lui al è un pes che al nade sot aghe come un sarpint. Lui si clame bisat. Disìnlu insiemi. Bisat. Benon, bisat. Pensait, il so cuarp al pues jessi lunc fin a 1 metri. Tes nestris lagunis a 'nd è propit tancj. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@tvstar.com opûr al numar 333 7202 814. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di induvinâ in 10 seconts il non di cheste place di Udin bagnade de ploie. Us doi trê opzions. Cuale ise chê juste? A. Place Prin di Mai o Zardin Grant. B. Place Libertât. C. Place San Jacum o Place des Jerbis. La rispueste juste e jere la letare C. Veviso induvinât? Brâfs! E jere Place San Jacum, che une volte i disevin ancje Place des Jerbis, par vie des verduris e des jerbis che si vendevin al marcjât. Fruts, volêso provâ a fâ gotutis di aghe cun materiâi sempliçs che si puedin cjatâ in cjase? Benon. Alore, cjolêt un sfuei di cjarte o di cartonut di colôr grîs, un sfuei blanc, penarei, un pinel, fuarpis, pocje cole viniliche, dome pocje, pocje aghe. Sul sfuei blanc disegnait une ombrene e pituraitle. Ritaiaitle ben sul ôr e po tacaitle sul cartonut grîs, che al sarà come il cîl cuant che al plûf. Cussì. Po dopo messedait une gote di aghe cu la cole viniliche. Metêt il pinel dentri dal miscliçot di cole e aghe e sclipignait tantis gotis. Cumò tirait sù il sfuei, cussì, par pôcs seconts, par fâ cori lis gotutis in jù. Metêt a suiâ dongje de stue o sot dal calorifar. Spietait almancul une zornade par viodi ce magjie che e salte fûr. Cumò us mostri cemût che us vignarà. Lis gotis suadis a somein pardabon gotis di ploie che a colin dal cîl e a cabagnin l'ombrene. No us parial? La mestre i dîs a Luche: Il teme cul titul Il gno gjat al è, al è compagn di chel di to fradi. Lu âstu copiât di lui par câs? E Luche i rispuint: No, mestre, o vin il stes gjat. Fâs une gjeromete. Cjol sù la bachete. Conte fin a trê, cjante ben cun me. Un, doi. Si bagnin lis ruis, lis moscjis, i avons, si bagnin lis rosis, carofui, sclopons, cu la gjachete e ancje une ombrene, no tu ti bagnis ni il cjâf. Mandi, Vigji. Âstu viodût i pes sot aghe? O vin cognossût la stele marine e il bisat. E no viôt la ore di cognossint tancj altris. Ah no, tu no tu vegnis cun me. A ti no ti plâs mighe la aghe. E po, lant sot aghe, no volarès mai che tu mi deventis un pes gjat. Maman. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, contint zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan.